pangtangnang. No namaste. No. Nili ke tamtong masih abinong ke chief guest tabang ke Aphlc lam ninje nai a protocol ateng ke sita mereka kam do lama si non aku pithi hek po hala kadwe teng disiplin ta nang follow do nangi pithi hek nangi po jo nasi pithi hek nang po disciple disiplin puke ha border along Meghalaya border Karbi Anglong pen Meghalaya border along to we had the make K kopia hem lo ne seta K la puke nang pe klando mobile phone long thek long hapuke cumang sar ke niliphan telefon ben nang khan bom netung ke dak ke jok phanta son me pe ke long le lapen akahe no ka ji chop pe theng ke nitung pa pe klem long le usi khanduli arong asar niliphan telefon ben nang khan cuma ngamuni ke ko nat lo ne ki klem dam me ki ke do ahem solo ne pilo ne mandu do ne ke lo ne pilo ne seta muni datum kapapiri dia pan ke claim do la sopena jok atumi Karbianglong Autonomous Council atu nilitum handa nang hang lo muni do pikhan yang wan a hall ke the pleng tir kaching wai nang ya lamba ke kupuson si halada la so a problem labang so kisum kapa vidyat thek poma ba elitum kopuson si la ke face thek poma itum kopuson si karjab dum thek poma ko alam si kaching wai si nangge hang nili pudun lo labang so a problem ke doke first ke cethana ling cethan la ave la si nilitum along pensi generator nang ke hangdun police atum si lagi inik me alam lo ane generator ke bosi government ba council ke bosi ke piun de det lo ki piun e ga lo pipi ki pipe la ke halatum kam pa pe klem thek the det nang po pha halatum pa che dan nun thek the det nang po phan si generator an ta pipe ke nang ya bostu an pipe setan nilitum ni lapo angin pudam de det lo setan ko pia ko si generator an ta ke pipe det lo pune tum pulo apen siem bang nang thak lo ne tum pu pig lo government aphan police ke ni tumari deng ave pusi nang tha police ke ni tumari deng ave ni tum hang bong nang pipe pusi ke pu ave setan ilitum chini lo etum Aphlc tum rally dolo konane meeting dolo kono tante police ke ong susoli di hala bangke bus plane chen Assam chief minister pen Meghalaya chief minister tum sohi det lo give and take puke Karbianglong ahavar ko ano makipidun po lalam pidun anak pulau lapen ke Meghalaya havar itum bantu anak pulau la se give lo lapen take lo la so alam pedukok penajo sita kololo aroma Meghalaya pan ki pike itum hanya nang than de cuma ke sini tu et lo amat hal tu mabangke amit hang adet lo pumatasi hat kanduli bethe tado langso bethe ta wang lo la pe ham uthade bethe ta wang lo along ka prek ta dam dilang rong da wang lo ko puson si halatum hadak development akam ke claim puma pusi bang ke claim lo ako itum anathua bang ke long lia patata pipe halapu council long dam nang ni
wahes nong atum dorbars nong atum si lapen sim ben doloy atum si hada long lia pata takipi kopia potlo kicok silo ma kicok lo athema sik schedule ki bukela pohelo nang tum nang methang long li pata ka che ron a ron le lapen khajana ki rung a ron le nang tum a methang a prang pen ki bang bon na pot halale en non amat sik schedule tengki tum en tu thede amat ilitum ke Assam Land Revenue Regulation si endun rong a home atum Assamese atum long le pata ka chipi aron si ilitum mange endun rong ilitum de ti hadake ladake council tum se ka sohi hadake wahes nong tum se ka sohi ji lage che tonti la si hapu wahes nong dawang lo video dawang lo police dawang halapu anke itu mabangge karpia itu mabangge cini dun neder lo itu marong Meghalaya pan pitang loma pipelang ma lata cini neder lo lapot itu mar amunit tu mangge kamang hulok lah ada pamang hu et lo itu council se pamang hu et lo lasi netum pulo atu mi meeting long ta je labang than serak nangi kagos ta netum sikhi da pilo CM pan CM Bhanda Pilo, Assam Chief Minister Bhanda Lo Etlo, Lapen Jowai Autonomous Council, District Council, CM Bhanda Lolo, Lapen Khasi Hills, CM Bhanda Lolo, need to APHLC pen. Long da pulo minister se pasuhi det lo CM tum da dodun clip lo gente la sini di meeting long da la sipu amat ko pilo nang thak thuke batai sia bang nang thak thuke netum la son give and take agreement a week ke paper de tok thak pu lang le tum pun a week pu se ta binong ge do aminong edo amethang da tumi ahudi sike bang suhiat lo put aku ninje tu chief minister tum suhiat lo put ninje dia ta long le bang pidun det lo mati aku la pidun det apot si alang li CM ang hoi long inni bom long lok lo mati lagi kaju yora son lo de ijat lo di lalet sohi donde kroy donde sonde chief minister alang lipan CM ang hoy penterek plotike non terek reloge di kacho yora sonlo lata labuya lasi alang litung pulau lake netum cini donde pulau anke ha press alo gacing kiho neli dahadak arjab dunlun non arjab dunangi pusi lasi arjab dun lun lo amat inut ohomnya a reporter bang arju dek la give and take a polisia putha kopilo nang doa cingki puyo amat alam li ke thak tu CM ke thak tu ke ni tum la so lam thang la cingki ke puyo puyo ke yo ange ni tu ya cingki si hai te lo di ka cingki la lok si soluk sodak lo ada ange cingki ke putu halada ange pio polo neli putu lo joy lo nang le son thak dun rong pule cingki ke te tu ge sik sidul ke putina da sik sidul se da long le dam joy lo tu ge cingki ke dat nang pomati la le hok lo sik sidul la tengke la ke hok lo itum karbiang lo boundary hima ke la un e largite ha parliament lo Arlo pe pas nangji lansi lar unji hogalam lo sita non amake itum hoy ke lar une sita teki aphan ing nar aphan ya pivaret lo mati di non ta itum la elitum Samson terona ke hai
law secretary bang si jasement kat sini lo lagi ko an si itu melong ke dolang ma long le alang li le papening ye na alang li sia material ta ko ulai apon alang li paning ye na non ke itum phan pichu et lo lan chot ta kalilang hala solar lamp po phanta non 20,000 bigha kipi ke ande di lata kipi kalilang malata long le ke pi et lo ke ante lasi kipi ke pi bong lo non ke chi krong hai he la po panganan lo alang li tung ma tha ke Aphlc tong awar sai long long nak pu ari ni tung awar sai long lima ni tung ma thama thute muthe itum along le itum havar ki virlo po bangge ni tung da pivir nang ni po bangge ni tung ni je po la ke thek lor lo Lapen ni tum kam lo la ke ka pivir me de ke phan se siksidol pang tang nang pu putang bom an parle la tu ke ni tung ni je po lalo ako atumi ako eson ningye tu siya masih ningye lo la kecil tumbang ke bu bongali pu si pulau alang lige la bongali mana dia tungke itum benang sedang de kecil tu ni itum benang sedang de la tu ni sing kimesen bu yo de pu nang sedang de la cumang tu si nang sedang ver de bu yo de pu amasi ni li pudun tu lo ye demokrasi puate demokratos puate demokrasi aron non itum dobong lo demokratos bukan muluk aja kong pulo muluk aja kong kelong atum si rat cari long yi non ilitum adet muluk aja kong atum ni hawar ke hat alam si demokrasi puja alam Cini ni dia bersi cini non benar tanu punil ke tanu. Oi bang itum hanang kecintaan itum hanang paperem hop lo atum heta pulo je demokrasi ting kaci song ke lake kaci markot bang pen kaci markot lagi vote ki pipensi itum ce song lo lapen hala vote ki pialo bongali itum haidat lo itum hanang teng mat me pin amat hauraghat po ana constituency alang litum cerai det lo itum hanang sabmat me pin amat kopli po ana constituency ke the cerai det lo ba itum hanang sabmat me pin Arlo ta damde Arlo ta ludle hili ta ot di extremist ta kali jat ta kali bang bukan janta cerai det lo deu pani da cerai det lo la hello itum hana perem lo la hello non jongsi itum jongsi aku cedam no nede ningji hai he pulo tante non plige mohomosti plige bang cerai et lo ingkoi la hinita aku pon thubom pon lap lo te la ke itum adet vir det kanjang bukan deli la ke kacedam kalilang ma itum hana perem kalila jilang ma itu mana perem po kaya laki lahel lasi lahi hoya lam laki lo alam pina lo ke sekte tum se hadak ingi promat ab iligan ingje tu na lam dah hadak tu ga arju tu ing tum te det dia ka cuma tu hadak hai lasi alam ke lalo nonta bordaran na tu akisum ta lahelo itum ke cikroy dun det lo non ningje ta hai hedet lo seta ningje hai hedet mo seta akang ko sa mga dukok lo kay hadak bang ha asam India government lo dam et lo ningje tu hedet seta lan ken non jongsi ilitum jongsi la ka cancel di pulotante non MP election jongsi paperem dedra Aphlc tum hai det pulante Aphlc tum parliament lo pulong yalang lagi nitum nang dikroy dun de ku la so give and take nang dikroy dun de pu jilang itu puun jilang ada lapen give abang ke wala RDC peda pu bom lo give abang ke itu la block 1 block 2 ana 2 pi bom lo pi et lo bidun bom lo te kamang ko na lonte itum han aning nang pen lam de aning osomara phan
coklat ki piason deh ciruri deh kuason itum kevi itum panang kevi nitum area kaprek Meghaloi pen enloke punang katang sitahan ada koloso long le loke en koloso area loke en itum long dun loma along li ke en dun kipu bangke borni hat pen hak khana paraan Guwahati khana paraan borni hat pugala ke ha silong ke nama tawar ha la langroi kapdet an dei la an la solong li kopia komanda long li lo la ke des dumura pukar bia to malong li des dumura arecho madlo non da arecho dolang policing rom hang ala recho go nat lo gedo bamphor kwa lo ha jagirot papar de hala da halo arecho gedo non anta dolang lake itum amrikar biatum along lelo lake Lapen hadak si mo milim pu chomang atum do hala chomang atum pensi la so along leke kachari anke chomang atum ta pulo amrikar biatum ta pulo labang so along leke Assam government si rainang ni lake nitum des dumura karbia tumolong le pasi pulo Erwin sut nga po inudo alidar alang li advocate lo alang li tum case of file lo high court along la solam ki endun putang si puke an ke hala solong le ko nato non ka kibidun po hala solong le kibidun ji ke karbia long le na bidun ji gali hala solong lagi bidun ji ke Kamrup Metro wa district do Kamrup Metro aprange Kamrup district puchona ne lihanak DC ke do hote non ke Kamrup Metro pudo la metro mane la city bhadia Mohanagar area antalo lai hui along si pangrum dunji Kamrup Metro ke Kopmana district lo lagi karbi gali lagi kecil tu mau distrik pina ante karbi along lelo kapang room dunji ke kecil tu melong anle ko busin give and take po kipi pen ke n2